Salam cuan guys, untuk token Hamster Combat tetap mining ya. Jangan lupa untuk yang belum paham silakan ke link bio atau deskripsi video ini ya. Nah, lanjut kita klik di sini huruf T, kodenya adalah Morse itu ya, tahan, token ya, terus tahan, titik, tahan, kemudian titik, huruf E, kemudian tahan, huruf N, titik. Nah, itu kode Morse-nya, oke, dapat 1 juta. Nah, itu dia untuk teman-teman yang belum daftar, silahkan daftar di deskripsi video ini atau di bio linknya. Pastikan gunakan aplikasi yang itu tele ya, supaya saya kaburkan supaya nggak di take down konten ini. Oke, sip, salam cuan, tetap gas.